Isihlabelelo 126, Psalms 126, egameni lika Jesu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ngibe bathe ngiyayikhweshisa lencwadi, uNkulunkulu wema. Wathi siya ku-2026. Oh, yes. Asingene ku-Psalms 126. Praise God. Egameni lika Jesu. Hallelujah. Ngiyikhweshise kaningi, yabuya. Hallelujah. Wathi ngisho kona lokho nje. Egameni lika Jesu. Hallelujah. Amen. uNkulunkulu wethembekile. Sasifanana netimvu letilahlekile egameni lika Jesu. Uyayazi ke imvu ukuthi iphila kanjani, ihambaphi egameni lika Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Kepha yena wayifuna. Hallelujah. Wasithola. Hallelujah. Uyayazi imvu ukuthi iba yimvu but inesimele lesithide. Mhlawumbe lesingasiko mnanzi. But uthi yena timvu takhe uyatethwala bese uyatigona. Egameni, akunandzaba ukuthi lesimele sinjani, but utibeke emahlombe akhe bese uyatethwala bese uyatigona. Ingabe thine nawe egameni likaJesu timvu letilahlekile sitenda njani? Hallelujah. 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 Athi lo mhlabeleli, njengoba ufikile open heavens, namasango avulekile. Praise God. Avulekile amasango. Avulekile amasango. Nkosi yami. The heavens are open. Avulelele wena. Nawe usenalo ithuba lekungena. Lo mnyango usavulekile egameni likaJesu. Ngoba kuyafika isikhathi nalo mnyango uyawuvalwa. Kanti wena namhla uniketwe amathuba uthi avulekile lamasango. Amen. Praise God. Hallelujah. The choice is yours. Jesus. Hallelujah. Psalms 126 egameni likaJesu. Hallelujah. Tihlabelelo chapter 126 verse number 1. Sihloko sithi sihlabelelo sokubonga kuhlengwa. Hallelujah. Lesihlabelelo lesi sekubonga kuhlengwa. Usiholile uNkulunkulu kusukela ngaJanuary up to now. Abangaqali egameni likaJesu. Ayifakazele lomnye umhlabeleli athi Ebeneza usiholile. Kube bekangekho yena, sine nawe ngabe safela endleleni ngenxa yema-pressures lesihlangana nawo, but ngalokuthi yena uyasethwala aphinde asigone, akasiyekeleli, akasishiyi, akasidzeli, ube nokwasilandzelela njalo egameni likaJesu, ngoba siyafuneka kulo mbuso. Haleluya, haleluya, haleluya. Njengoba nje kutawuqala tintfo letisha, asimethembe uNkulunkulu egameni likaJesu kuthi le tintfo titawenteka, lama-chapters lamasha atawuvuleka. Uvala le chapter yasemuva, le chapter yakho yema-failures, le chapter yakho yokuthi ube bathi ubamba lokhu kungalungi, but namhla uNkulunkulu usivulela a new chapter egameni likaJesu. Etimpilweni tethu kunetintfo letiqalako, setawungena ku-2026 noma sesingenile ku-2026. Haleluya. Wabambe lawo magama namhla egameni likaJesu. Asitowushumayelana kadze, but sitowuclaima tintfo tethu egameni likaJesu. Sitowutshela lo 2026 egameni likaJesu ukuthi sidzinga ini. Ayifakaze Habakuki athi, bhala lesambulo. Ekubhaleni kwakho lesambulo, emazulu lavulekile abesayaphumelelisa egameni likaJesu. Kusho njalo Jesu kuthi ningahlela konke, but ngimi lekuphumelelisana. Haleluya, haleluya. Tawumangala umsebenzi latawenta Nkulunkulu empilweni yakho. Psalms 126 verse 1. Kwakungathi siyabutha thina bathunjwa baseSiyoni ngesikhathi uNkulunkulu asibuyisela eJerusalema. Haleluya, haleluya. Kuyawungathi siyabhutha thina bathunjwa baseSiyoni ngesikhathi uNkulunkulu asibuyisele eJerusalema. Kuyawubukeka njengeliphupho egameni likaJesu ngalesikhathi uNkulunkulu aqala kule new chapter latayicala in your life egameni likaJesu, arestorisha tintfo takho egameni likaJesu. Lokusho ukuthi ngumnyaka we-restoration egameni likaJesu. Kuyawungathi it's a dream, kanti it's not a dream. Lento yenteka mbamba egameni likaJesu. Uthi, "Ngimi isiqalo, ngimi isiphetho," egameni likaJesu. Ngiready kurestora egameni likaJesu. Naku kwakho lebekudliwe esikhonyane nga-2025. Haleluya, haleluya. Uthi, "Ngiyabuyisela," egameni likaJesu. Haleluya. Uyabuyisela empilweni yakho uNkulunkulu. Lo 2026 ngumnyaka wekubuyiselwa kwetintfo takho egameni likaJesu. Nati lebe setithunjiwe egameni likaJesu, nati lebe setichwagwe sitha empilweni yakho. Ngumnyaka wekubuyiselwa. Haleluya, haleluya. Sahleka safa, sahlabela tingoma tenjabulo. Tivele tibomakhelwane tathi, "Nkulunkulu ubentele tintfo letinkulu." Haleluya. Kwakude lenye indlela lebangaresponda ngayo kuloku uNkulunkulu lasabentele kona, but baresponda ngeluhleko, luhleko lwenjabulo, luhleko lwekuthula, luhleko lweluthando. Ngiko lebaresponda ngako, ngoba bebangasati kutsi ninja singatibongela sithini kuNkulunkulu kunanginasasendele kona. Thine bethi siyawuhlala sithunjiwe sitha, kepha namuhla egameni likaJesu sesithole i-freedom, sesithole inkululeko, sesithole i-deliverance. Asinako lesingaresponda ngako yiNkulunkulu, kepha sitawuphosa luhleko, luhleko lwenjabulo, luhleko lwekuthula egameni likaJesu, ngoba lolu hleko beselungasekho egameni likaJesu. Haleluya. Baresponda ngenhleko emsebentini waNkulunkulu lomangalisayo, emsebentini waNkulunkulu egameni likaJesu, lapho bese singasaboni khona kuthi vele kahle kahle kuyoke kushintshe yini empilweni. Haleluya, haleluya. Le breakthrough yakho bese i-overdue. Namhlemini ngilokutshela kuthi tinkulu tinto uNkulunkulu latakwentela tona ku-2026. I-response yakho kuyawuba luhleko, kuyawuba luhleko egameni likaJesu, ngoba utabe ungasati ukuthi konje ngiphunyule kanjani. Bathi namangasi phunyule kanjani namanje. Uthini? Sawubonani. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Beka Nkosi. Kuthiwa nabomakhelwane egameni likaJesu sase tiyaqala tiyakhuluma ekunebantu abataqala bakhulume egameni likaJesu okubona kaNkulunkulu sewenta umsebenzi empilweni yakho egameni likaJesu. Bomakhelwane batawuphuma bakufuneke bafasitelo emnyango bakubuke bayoma emagedeni bakubuke bathi uphume phapha kanti vele uphume phapha akusilo iphupho egameni likaJesu. Hey, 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 Hallelujah. Loluhamba nedumiso. Hallelujah. Hallelujah. Verse 3 egameni likaJesu. Hallelujah. Songs of joy. Songs of joy. Songs of joy. Hallelujah. Sengidiliviwe. Sengahlala kanjani ngingahlekeleli egameni likaJesu. Hallelujah. Kuthiwa nahana wake wahleka luhleko olungakavali. Wathi noma sekwendingekile ukuthi ngibhala emazulwini isimo sami kwabonakala ngisho umpristi lomkhulumeli kwenenjani ingathi udzakiwe wathi awungadakwa egameni likaJesu thululeka moya Enkosi yami. Thank you, Jesus. Enkosi yami. Akakude. Kuthi kwenikele egameni likaJesu. Hayi khona. Inkosi ende njani? Verse 3 Nkosi. Tive letibomakhelwane tathi Nkulunkulu bentele tintfo letinkulu. Vele Nkulunkulu usentele tintfo letinkulu. Vele uNkulunkulu usentele tintfo letinkulu. Angani ingalo yakhe ayifisha kuthi ngeke yakugobodzelela ingenelela ubekwe khona ngadanizi bese iyakukhokha. Nyaka wakho we-restoration. Akunandzaba ukuthi bowungabonakali, uthi ngithatha nakulokungabonakali bese ngihamba ngibeka embi kwemakhosi, ngidweba litafula egameni likaJesu. Nendzaba boyibuta Mefiboshethi, egameni likaJesu nowakhunjulwa kwathiwa kalandwe eLodiba. Haleluya! Emazulu nasenta njalo, alandzana nakuya lokufihlwe eLodiba lokuthiwa kunamsebenzi, egameni likaJesu akubeke ishashalazini, adle nemakhosi. Haleluya! Enjawubeni singambonga ngayo, kodwa yini lesingayiletha kuye egameni likaJesu? Ngoba uthi umnyaka wethu we-restoration, new beginnings, new chapters, egameni likaJesu. Haleluya, haleluya, haleluya! Le nto ke ungathi it's a dream, awathi kuliphupho, kanti sekwentekile. Haleluya! Bani ongaguqula losekwentiwe nguSimakadze? Sitsha sinamandla. Haleluya, haleluya! Simakadze, sibuyisele eveni lakithi. Bathi sebayitholile mhlawumbe leyo deliverance, bathi it's not enough, ngoba bebangeke bakhone ukumlimitha uNkulunkulu. Bathi kunalokusele, njengoba nawe ukhona kule ndzawo, kunalokusele le Nkulunkulu kufanele akulungise, njengoba emazulu akuvulekele namuhla egameni likaJesu. Bathi kudzinga wena ukuthi ukhulume egameni likaJesu. Haleluya! Bathi sibuyisele egameni likaJesu. Kudzinga wena namuhla ukuthi utikhulumele ngewakho umlomo. Sekentile uNkulunkulu konke, bese nawe soyakhuluma uthi, "Nkosi, sibuyisele." Haleluya, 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 haleluya! Uthi sise sifike esebeni. Sifike Wabona ukuthi sebakunekile, sebadhumisile, bathi, "Nkosi, siyashoda, sishoda ngekuthi usibuyisele kwiposition, endzaweni leyiyo, endzaweni lebanti," egameni likaJesu. Asibone sihone moyeni. Lapho le situation iyaguquka egameni likaJesu. Sasho njalo, nesimo siyaguquka egameni likaJesu. Haleluya, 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 haleluya! Uyasusa emsileni wena egameni likaJesu. Uyinhloko egameni likaJesu. Enkosi yami. Sihole moya ongcwele. Uyawubuyisela emanti etihosheni tetfu. Lapho labo labahlanyela letinyembeti bayawuvuna ngekujabula. Hallelujah. Uyakhuluma futhi kulo verse 6. Kulo verse 5. Hallelujah. Uthi labo labahlanyela ngetinyembeti bayawuvuna ngekujabula. Labantu bebathi noma banetinyembeti emehlweni bathi ngeke siyekele ukuhlanyela ngoba siyati ukuthi kunesethembiso siteba khona sivuno kute letinyembeti sivuno sitawuba khona egameni likaJesu ngoba uNkulunkulu nakuthembisile uyakwenta noma ngabe ugcwele tinyembeti emehlweni ungayekeli kuhlanyela egameni likaJesu ngoba sitawuba khona sivuno. Haleluya, haleluya, haleluya. Labanye bahlanyela ngetinyembeti, bebasolo bahlanyela ngetinyembeti kulo 2025 but ku-2026 ayibambi harvest yabo egameni likaJesu. There will be a restoration empilweni yakho. Unkulunkulu uyabuyisela egameni likaJesu nakulebe sekudliwe empilweni yakho. Haleluya, haleluya. Sembekile uNkulunkulu. Kuyawungathi uyaphutha, uyothi kambe ngiyaphupha na? Kanti awuphuphi sekuyenteka egameni likaJesu. New chapters, new beginnings egameni likaJesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Sivuno senjabulo siyawuba khona. Verse 6 make Dlamini. Bantfu likaJesu. Bantfu labahamba bakhala bethwele inhlanyelo yekuhlanyela bayawufika ekhaya bampomponoza ngenjabulo baphetse tinyandza tesivuno. Haleluya. Haleluya. Labantu bebahamba bakhala bayiphethe inhlanyelo bahlanyela bakhala egameni likaJesu. Kuthiwa kwabe sekuba nesivuno tinyandza tesivuno egameni likaJesu. Funa msini kuwena mhlemini egameni likaJesu. Sale ulindza ulindzele nayinyandza yesivuno empilweni yakho njengoba kulo 2025 bowuhlanyela ngetinyembeti egameni likaJesu. uNkulunkulu wethembekile. Uthi vuma avuma avuma. Ikhona lelithembiso kuphela nje wena nawutati position egameni likaJesu. Hallelujah. Cela uvulele Acts chapter 12 verse 9 sewuvale egameni likaJesu. Hallelujah. Hallelujah. Bese uvula Genesis 45 verse 26 egameni likaJesu. Hallelujah. uNkulunkulu wethembekile egameni likaJesu. Ukhulu nakwentela kona. Kusetawumangala tive tonke tabomakhelwane in your life egameni likaJesu. Laba khona kuhleka kwekujabula egameni likaJesu ngoba emazulu akwentele tintfo letinkulu empilweni yakho abuyisela tintfo lebese ticitsekile empilweni yakho egameni likaJesu. Kuthiwa kwake kwasabela emathambo esigodini semathambo sekakhuluma Hezekiya egameni likaJesu kulelo nalelo thambo labona ukuthi kufanele lihlale kuphi kuze kulunge tintfo egameni likaJesu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Praise God. Nasabuyisela uNkulunkulu empilweni yakho egameni likaJesu. Noma ngabe liseningizimu lisenyakatho. Oh yes. Noma ngabe lisephumalanga eshonalanga egameni likaJesu. Liphimbo lakhe linemandla egameni likaJesu. Lekulandza lokulahlekile kuye kuwe empilweni yakho egameni likaJesu. Hallelujah. Asesibe lo Acts 12 chapter verse 9. Hallelujah. Singishiye uzoba Ethembekile Jesu. Inkosi yami yaba khona luhlelo sekubuyiselwa kini. Verse 1. Acts chapter 12 verse number 9. Sihloko sithi Petro ukhululwa ejele. Petro waphuma ejele wayilandzela. Noko akatanga kutsi loku kwentiwa yingilosi kwenteka ngempela yini. Wacabanga kutsi ubona umbono. Uyocabanga ukuthi liphupho egameni likaJesu naKristu egameni likaJesu sakukhululile lapho uboshwe khona ngenika kubula ngekhathi egameni likaJesu uboshiwe financially uboshiwe ngisho nasemshadweni wakho uboshiwe ngisho nasemsebenzini egameni likaJesu awuprogress awuqhubeki kodwa ke ungathi ubona umbono ke ungathi kuliphupho la inkosi yenkatimulo ikhulula wena ekuthunjeni kwakho ikubuyisele empilweni egameni likaJesu. Kuthiwa Peter wawungathi ngumbono kanti kwenteka mbamba mzukwana kuvuleka tinganakana tejele tikhokha yena egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. Yawungathi uyaphupha egameni likaJesu. Haleluya. Athi ungenzela, ungenzela, ungenzela. Ungenzela Jesu. Uthi he keeps on. I know you keeps on. Akasho ukuthi awathandazi into. He keeps on doing great. He keeps on. He keeps on doing great things. He keeps on doing great things. He keeps on. He keeps on doing great things. He keeps on doing great things. Jehovah, Jehovah, Cela ubabambe lawo magama egameni likaJesu. Uthi no matter the matter, ngiyamati yena. Uthi he keeps on doing great things. Egameni likaJesu. Hallelujah. Hallelujah. Bese uyamtshela ukuthi bewuyini wena Thabo. Ephi kwakho, eBhekezerubhabheli. Ngoba he keeps on doing great things. Yeah. He keeps on doing great things. He keeps on. Keeps on doing great things. He keeps on doing great things. Jehovah Jireh, keeps on doing great things. Jehovah Jireh, 6:45 egameni likaJesu. Haleluya. Thembekile uNkulunkulu. Verse 20. Haleluya. 26. 26. Genesis 45 verse number 26. Verse number 26. Sihloko sithi Josefa utshela bomnakabo ukuthi ungubaba. Verse number 26. Bafike bamtshela bathi Josefa usaphila. Ungumbusi etikwalo lonke live laseGibhithe. Jakobe wamane waphela emandla nje. Waqala wangede wabakhona. Yeah, hallelujah. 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 Kuthiwa bomnakabo Josefa babuyela kuyise Jakobe egameni likaJesu bafike bamtshela kuthi Josefa usaphila. Kunebantu egameni likaJesu labatawukhuluma bathi yathi besithi sewafa uyaphila. Ibhizinisi besithi seyafa iyaphila. Egameni likaJesu ngoba emazulu sekente njalo ngoba emazulu nakakubuyisele endzaweni kuba nalaba mangalako boJakobe bayawumangala ngempilo yakho angeke bayikholwe kahle le ndzaba kuthi kanti uvukile wena empilweni egameni likaJesu lijokwe lekucindzetelwa lisekho kuthiwa sekavukile. Kwathiwa unjani Nkosi? Kwathiwa ungumbusi egameni likaJesu etikwalo lonke live laseGibhithe. Haleluya! A promotion upon promotion etikwempilo yakho egameni likaJesu ngoba emazulu sekente njalo empilweni yakho. Haleluya, haleluya! Kuthiwa waqale wangede wakho kunebantu abatawugabada uthi ivuke mbamba lebhizinisi yakhe egameni likaJesu. Simatathengisa imoto egameni likaJesu kepha sothengisa emaswidi kepha namhla simbona uyabuyela ekuthengiseni imoto abanemazulu sakuphakamisile bonke boJakobe bayawumangala egameni likaJesu kuthi uyathi sikholwa kahle emazulu nasakubuyisela abakhona kumangala naPeter Nkomo wathi uthi ngiphume ebhamba ngathi ngiyabhutsa ayisiko njalo lento awubhutsi emazulu enta njalo empilweni yakho egameni likaJesu abuyisela luhleko lokazi waligcina empilweni yakho egameni likaJesu futhi nisetawuhleka kulo 2026 ngoba tinkulu uNkulunkulu tintfo latasetela tona egameni likaJesu tinkulu futhi tiyamangalisa egameni likaJesu. Uthi yena uletha i-restoration ngisho kuma-finances zakho ngisho kufamily yakho ngisho kuko konke lokwendako. Uthi ngiletha i-restoration kulo 2026 egameni likaJesu. Konke nakulokwenteke empilweni yakho emuva uthi yena wenta sicalo namuhla uthi letinto utatireceive ngelihlelo. Hallelujah. He is Jehovah Jireh, the Lord. He keeps on doing great things. Jehovah Jireh, the Lord. He keeps on doing great things. Jehovah Jireh, Haleluya. Praise God. Nangabe usengakayitholi, usengakayibambi, uthi unelungelo namuhla lekuma ngetinyawo iclaime egameni likaJesu. Sikulo 2026 iphela ngeluhleko, luhleko lwenjabulo lengenuphela egameni likaJesu. Uthi unelilungelo lekuyiclaima egameni likaJesu, njengalabantwana baka-Israyeli bathi siyabona kona siyahlekelela, sijabulile, bathi kukhona lokunye lokushodako egameni likaJesu, kuthi manje usibuyisele ekhaya egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. UNkulunkulu ubuyisela position. I know He keeps on. He keeps on doing great things. I know He keeps on. He keeps on doing great things. Jehovah Jireh. Jehovah Jireh, the Lord my provider. He keeps on doing great things. Jehovah Jireh. Jehovah Jireh, the Lord my provider. He keeps on doing great things. Hallelujah. Hallelujah. Sinikwe authority namuhla. Yokuclaima. Konke naku lebese kubiwe esikhonyane empilweni yakho. Unelungelo lekumemeta ukuclaime. Kulesikhathi samanje. Egameni likaJesu, ipraise team isahlabelela. Abantu ulahlekelwe yini egameni likaJesu? Abantu ulahlekelwe yini, but usengaclaima namuhla. Ungene ku-2026 unelawuta ngoba uNkulunkulu wenta tintfo letinkulu. Siyabonga Moya. Siyabonga Thwala laphakathi. Siyabonga Somini nalini. Wena lokhipha konke kusetela tintfo letinhle, letintfo letinkulu. Babe, nanamuhla egameni likaJesu. Siyaclaima Nkosi. Lapho kwebiwa sithe empilweni zethu. Siyaclaima abantu bethu Nkulunkulu. Naba lesebalahleka Nkulunkulu ngephila. Babe, siyabalandzela imizimba yabantu eMpumalanga, eNtshonalanga. Siyaclaima Nkosi egameni likaJesu. Siclaima Nkosi imisebenzi yethu lethunjiwe. Eningizimu, enyakatho, eMpumalanga, eNtshonalanga. Egameni likaJesu. Siyaclaima Nkosi egameni likaJesu. Siclaima Nkosi egameni likaJesu. Baba bethu Nkosi. Siyabadliwa sitha imihla nemalanga egameni likaJesu. Abuyisele Nkosi empilweni egameni likaJesu. Siclaima Nkosi impilo yethu Nkosi. Esiphilako Nkosi egameni likaJesu. Siyaclaima Nkosi egameni likaJesu. Nkosi Samuel bethu. Siyaclaima Nkosi bo-Isaka bethu egameni likaJesu. Siyabonga Nkosi. Siyabonga Dwala laphakathi. Siyabonga Somini nalini. Khulumela Baba luhlelo. Kunali ibandla lakho Nkosi egameni likaJesu. Bonke labebephukiwe empilweni yabo. Siyaclaima Nkosi. Kuthi konke Nkosi uyakhuluma. Uma sibaphutha Nkosi. Ngoba wena usithobela. Baba bethu Nkosi bayababa. Baba bethu Nkosi bayabonga. Baba bethu Nkosi uyabaphakamisa. Baba bethu Nkosi bamukela amapromotion. Baba bethu Nkosi bamukela umangaliso. Ake bamangalise Nkosi ubekayo. Sisijole kuzekelwe empilweni yabo. Babe, egameni likaJesu. Babe, siyabonga. Babe, ijoy and salvation. Baphendukela kuwe Nkulunkulu. Egameni likaJesu. It is just so. It is just so. It is just that. It is just that. It is just that. Babe, siyabonga. Kuthi konke sokubili. In the name of Jesus. Father, we thank you. Egameni likaJesu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Elamthandazo nebaba lakuphambili. Uthi Nkosi nami ngicela ukuba nguJosefa wanamuhla. Egameni likaJesu. Mangale koJakobe. Kuthi kanjani? Bangasondzela bete ngaphambili. Inkosi seyente njalo. Egameni likaJesu. Nabathi mina bengiphitha. Egameni likaJesu. Nawungathi yaphuma. Egameni likaJesu. Bengivalelekile nje. Nemavishini nganawo. Ngasaboni phambili. Bathi Nkosi yasenda njalo. Egameni likaJesu. Nawungathi yaphuma. Egameni likaJesu. I-praise team isahlabelele. Egameni likaJesu. Akho nama.